Koel Flora saapad chocolate värvitoonis. Nubuknahast. Selline mõnus pehme nubuknahk. Vooder on kroomivaba nahk. See saapakeel on nende paeltega siin kahes kohas kinni. Siin allpool ja siin ülevalpool. Sees on sisetald, mis on eemaldatav. Nahaga kaetud. Tald on ka külge õmmeldud täies ulatuses. Ja saabas on väga kerge, väga painduv pehme tallaga.